láta þrjóttíu aðra ykkur fram á honum siglir ströymur frá fjöti setur hann á Ólafi Andra Guðmundssyni Stabbi hlaut 802 fyrir sköpula 788 fyrir hæfileika og 794 í aðra ykkur og með honum fyrir brott og 9.5 fyrir fjögur reyf og hér ströymur frá fyti hann með 9 fyrir 12 og 9 fyrir fjögur